nggak salah hari ini dia tag lagu buat singlenya di... Aduh. Ih, kenapa sih dia? Lu kenapa sih, Cepi? Salam sayang dari aku Selfie. Untuk semuanya jangan lupa subscribe ya. Gimana? Harusnya ada di Bintang Pantura tuh, cuman jadwal kita ke luar kota kan, jadi nggak bisa. Bulat om, bulat banget ini. Ada PY, nggak ada PY. Enak itu PY. Suka aku makan PY. Iya, aku nggak terlalu makan sayur. Makan tapi nggak banyak. Nggak ada jadwal. Tuh, lagi di puskesmas. Anak sama istri lagi di dalam. Di rumahnya dia. Pagi udah. Beda rumah jauh lagi. 1 jam kalau dari rumah ke rumah. Kemarin itu di Makassar kita kan 7 hari itu. Kurang lebih ya, 6 hari apa 7 hari gitu. Karena habis dari Sidrap, stay dulu di Makassar. Habis itu di Makassar, di kota Makassarnya setelah itu. Jadinya 6 apa 7 hari gitu lama itu. Dan terasa banget pulangnya, ya Allah, terasa lama. Single ada, insya Allah ada. Doain ya, insya Allah ada. Lagunya udah siap, dari label juga udah siap, udah oke ACC. Kayaknya bukan ciptaan Selfie deh. Ciptaan siapa gitu, kalau nggak salah ya. Kalau nggak salah hari ini dia tag lagu buat singlenya di label. Tunggu aja. Oh iya, hari ini ya. Iya, hari ini. Kalau nggak salah hari ini dia tag. Doain lancar ya. Oh ya, astagfirullahaladzim. Maaf lupa. Makasih Bu ya. Gengs, aku makan dulu ya. Baru datang gado-gadonya. Iya, aku matiin dulu ya. Masa nemenin makan. Aku udah keren banget nih ke Trinity. Diantar sama nih. Sendal jepit bes. Aduh. Ih, kenapa sih dia? Lu kenapa sih, Cepi? I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the night inning. There ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here on screen. Okay, it's a dream, and I pray as a team. One day it'll be me. If I want it, then I'll get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just visit. Have no shame, I admit it. Looking right at me,
to see if I succeed. Aku dari tadi. Kok kamu ninggalin aku? Kan sendiri, masa aku baliknya malam-malam? Kok? Oke guys, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe.